די וואך שטייט שמו אחד גרשון ושמו אחד אליעזר, אלע פרעגן די קשיא פארוואס שטייט ושמו אחד אליעזר, פארוואס שטייט נישט ושם השני אליעזר? ושם השני אליעזר, וואס הייסט שמו אחד אליעזר? איז דא א רבי שמשון רפאל הירש זאגט עס, איז דא נאך וואס ברענגען עס אז ווי די קשיא פארוואס שטייט נישט שם השני, פארוואס שטייט נישט שם השני? זאגט ער ווייסט פארוואס, ווי שטייט השני? ביי די קרבנות שטייט ואת הכבש השני תעשה בין הערבים, א אינגל איז נישט קיין כבש, נישטא קיין שני, יעדער איינער איז א אחד, יעדער איינער איז א אחד, יעדע קינד איז א עקסטערע נשמה, ער איז נישט קיין, קינדער זענען נישט קיין כבשים, יעדער איינער איז זיינס, אנדערע תכונות, אנדערע דאס, אנדערע ש, צו אפילו זיי זאגן כנגד ארבעה בנים דברה תורה, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד שאינו יודע לשאול, זאג אחד והשני והשלישי והרביעי, ניין, אפילו די תם, די שאינו יודע לשאול, ער איז די עקסטערע, ער איז א אחד. ער איז א עקסטערע אחד און דארף זיך מיט אים עקסטער אפגעבן לויט זיינס. ווי האט איינער געזאגט, ער איז געשטאנען מיט הונדערט שליסלען, עפענען דא דעם שליסל, דעם טיר, 99 שליסלען האט ער געפריווט, ס'איז נישט געגאנגען האט ער אויפגעבראכן די טיר. זאגט די גולם, וואס האסטו אויפגעבראכן? האסט געפריווט 99 אבער זיין שליסל האסטו נישט געפריווט. דו האסט מיט דעם שליסל נישט געפריווט. און דער זאגט, איך האב שוין געפריווט מיט אלע מהלכים אויפן קינד, ער איז שוין צעבראכן, ער ברעכט שוין טיר, האסט דאך נישט געפריווט דעם ריכטיגן שליסל. דער מענטש האט א עקסטער שמו אחד אליעזר, יעדער איינער האט זיך זיין שליסל, יעדער איינער האט זיך זיין שליסל, און וואס הייסט זיין שליסל? זיין שליסל איז דער געדאנק אז ס'איז נישטא אזא זאך אז אכצן קינדער האסטו, 12 קינדער, יעדער איינער האסט א בן יחיד, און יעדן איינעם צו זיין נפש, מען דערציילט נאך אז ס'איז געווען אין אלכסנדר ביים רבי ר' העניך, און ער האט געווען אין אלכסנדר, איז געווען לא עלינו ולא עליכם א בחור, וואס איז אים אריינגעגאנגען א שיגעון אין קאפ, וואס ער האט אנגעהויבן מגלה צו זיין נסתרות, איינער האט געזאגט ער איז נשמת רשבי, איינער איז נשמת רבי שמואל, איינער נשמת רבי טרפון, און ס'איז געווארן אזא מצב וואס אלע אינגלעך האבן געפרעגט ווער בין איך? ווער בין איך? שוין. און די עלטערן האבן געפילט זיי קראכן און זענען געלאפן צו רבי ר' העניך, האט רבי ר' העניך אין אלכסנדר געזאגט מ'זאל רופן דעם בחור, דער בחור איז אריינגעקומען, פרעגט ער רבי ר' העניך ווער בין איך? האט ער אים געענטפערט אלכסנדר רבי. איי זאגט ער אים איז אלכסנדר רבי זעהט נישט וואס דו זעהסט? ער זעהט דאך אויך וואס דו זעהסט יא? נאר וואס אלכסנדר רבי האט שכל צו שווייגן, האלט זיך אויך, שווייג אויך. דער בחור האט אנגעהויבן צו שווייגן און זיי דערציילן אז ביז אפאר וואכן איז ארויסגעגאנגען די שיגעון, ס'איז געווען אזא רוח שטות, יא א רוח שיגעון, ס'איז ארויסגעגאנגען אינגאנצן, איר מיינט ס'איז א מופת? אוודאי איז א רבי, אבער איז א רבישע זאך, אבער דא איז נישט, ער איז אראפגעגאנגען צו זיין, א צווייטער האט געזאגט, דו האקסט אין קאפ אריין, דו זעסט גארנישט, מאך דיך משוגע, בלייב משוגענער, ער איז אריינגעגאנגען, ער איז אריינגעגאנגען צו זיין יצר, צו זיין שטות, האט ער אים געפרעגט, ווער בין איך? אלכסנדר רבי, אלכסנדר רבי ווייסט צו שווייגן, ער איז שוין שווייג אויך, ער איז אראפגעגאנגען צו זיין שטות, שיין מהר ד, יעדן איינעם, פארשטייט צו זיין דאס, און אזוי האט ער אים געקענט ארויסהעלפן. און אזוי וועט זיין בעסער יעצט וועסט פארשטיין בעסער. ביים יסוד העבודה, מיט דעם מעשה וועט ער עס בעסער פארשטיין. די יסוד העבודה איז געווען עפעס א איד, איז ער געווען א בלעכער, און איז געקומען אמאל צו לויפן צום יסוד העבודה מיט א געשריי, מיט א געוויין, אז שדים מיט רוחות לויפן אים נאך און ווילן אים שטיקן, מיר ווילן אים שטיקן, מיט א געוויין, לא עלינו. וואס האט איר אים געענטפערט? הא? ביסט א בעל דמיון, נעם א טאבלעט, מאך זיך משוגע, ביסט דאך א בעל דמיון! דער בעל דמיון, ס'איז דמיונות. יסוד העבודה האט אים געפרעגט, ער זאגט שדים ווילן אים שטיקן, ער ווייסט נישט וואס צו טון. פרעגט אים יסוד העבודה, זאג נאר, ווען זענען געווען ביי זיי, האסט זיי געזען? זאגט ער, ווארט איך זעה זיי צו שטיקן. זאג נאר, זענען געווען, דערמאן זיך, זענען געגאנגען מיט גארטלעך אויכעט? ער גיט א טראכט, תיאורא בו, זענען געגאנגען מיט גארטלעך. זענען געגאנגען מיט גארטלעך. איז ער זיך אן די קומענדיגע מאל ווען דו זעסט זיי, די קומענדיגע מאל ווען דו זעסט זיי, זאג מיין נאמען, דעם רבינ'ס נאמען אברהם בן רחל, און כאפ אים אן ביים גארטל און ברענג אים צו מיר. ער איז ארויסגעגאנגען רואיג, ער איז ארויסגעגאנגען פונעם רבין, יסוד העבודה, אריבערקומען, אריינקומען נאך צוויי וואכן, פרייליך, פרעגט אים רבי, נו ווי זענען זיי? האסט דאך געזאגט זיי ברענגען די שדים, ווי זענען זיי? זאגט ער, רבי פרעגט נישט, כ'האב נאר ארויסגעזאגט דעם רבינ'ס נאמען אלע זענען אנטלאפן. רבותי, זאגט ער, הערט גוט יעצט, זאגט ער, וואס איז דא געווען א מופת? אה, נישט קיין מופת, נאר וואס איז געווען דא? די יסוד העבודה האט געזען דער מענטש האט דמיונות ער זעט שדים, לא עלינו, יא? נאר ער זעט שדים, ער האט געוואוסט גיי שלאג זיך מיט אים, ער זעט, ער איז דאך דמיונות, א דמיון קענסט זיך נישט שלאגן, דער מענטש מיט דמיון קענסט זיך נישט שלאגן מיט אים, און וואס האט ער געמאכט? ער האט געפריווט דאס אראפצונעמען אויף א מציאות, מאכן פון דעם א מציאות, מאכן פון דעם א מציאות, פרעגט ער, זיי גייען מיט גארטלעך? כאפ אים אן די גארטל, ער זוכט נאך ביז יעצט דעם גארטל. ער האט געפריווט צו, פארשטייסט, ער איז אראפגעגאנגען צו זיין שיגעון דארטן, און ער האט אים דארטן, פארשטייסט, ער האט זיך במה דברים אמורים, איך רעד דא נישט קיין פסיכאלאגישע שמועס דא, אונז רעד מיר וועגן די קינדער, א גיי אראפ צו זיין יצר דארטן, זאג נישט אה טאקע א יצר הרע, גיי אראפ צו זיין יצר הרע און דארטן זיי זיך מתמודד דארטן הייב אים אויף אזוי, שיימא אחד, וואס וויסן זיי, א בן יחיד גיי אראפ צו זיין יצר און מיט דעם גיב אים א הייב אויף, דארטן מיט דעם גיב אים א הייב אויף. און באזונדערס, רבותי, באזונדערס, די וועלט זאגט עפעס אזא ווערטל, אז ס'איז געווען עפעס א פארפאלק, זיי האבן געמאכט א תורנות צווישן זיי, איין טאג היט ער די קינדער, איין טאג היט זי די קינדער. געווען איין טאג וואס ער האט געדארפט היטן, איז זי ארויסגעגאנגען דארטן איינקויפן, ווען זי קומט צוריק טרעפט זי, זעט זי אלע קינדער קאמאנדעווען, מען ברעכט און מען שניידט און ער שלאפט, די ברענען, די פרעגט וואס איז מיט דיר, דו דארפסט זיך היינט היטן, האט ער געזאגט ער איז געווען א שיחה פון אסאך מחנכים און אלע פה אחד אמרי אז די גרעסטע חינוך איז די דוגמא אישית פון דעם טאטן, האט זיך אריינגעלייגט אין בעט שלאפן און אלע גייען שלאפן. רבותי וואס מיין איך צו זאגן? ניין דו מיינסט פון דיין שלאפן, דיין שלאפן וועט עס נישט גיין, דו מוזט זיין ער אויף צו יעדן קינד און אריינגיין צו זיין מצב, פארשטייט זיך אן קיין נערוון אן קיין משוגעת'ן, זאגט נאך ר' שלמה קעזווילער האט געזאגט אז עס איז פונקט ווי א פייגעלע, יא? פונקט ווי א פייגעלע, וואס הייסט א פייגעלע? א פייגעלע, דו האלטסט אים צו שטארק ווערט ער דערשטיקט, אז דו האלטסט אים אינגאנצן דאס, אנטלויפט ער, דארפסט אים האלטן מיט שכל זיך נישט דערשטיקן און נישט אנטלויפן. זאגט דער א קינד. רבי חיים בריסקער דערציילט מיר אז איינער האט אים געקומען דארטן צופיל נודזשען אויפן בחור אין ישיבה, יא, ער איז געקומען צופיל נודזשען אויפן בחור אין ישיבה, האט רבי חיים בריסקער אים געזאגט אז ווייסט א עשב, מען לייגט אריין א קערעלע אין דר'ערד, ס'גייט אן צו וואקסן די עשבים, יא, מען באבערט עס צופיל מאכט מען א חורבן, מען דארף האלטן אין איין משקה זיין, משקה זיין און משקה זיין און משקה זיין, אבער צופיל באבערן קען מאכן א חורבן. איז די מעשה אזוי, יא, איך, ניין, פארוואס האסטו געזאגט די, דאס איז א דוגמא אישית וואס ער האט געזאגט דער צולייגער דארטן, האט זיך געלייגט שלאפן, ווייל למעשה איז דאך אבער יא אזוי, וואס וואס הייסט יא אזוי, דא איז עס א ווערטל מיט דעם האט זיך געלייגט שלאפן, אבער איז דא א מאמר ווערט א וועלטס ווארט די וואך רשי זאגט וכל העם רואים את הקולות, זאגט רשי רואים את הנשמע, רואים את, אז זיי זעהן דער קינד זאל זען וואס ער הערט פון דיר, נישט ער הערן פון דיר אזוי און זען אויף דיר א שטרוי, פארשטייסט? ער הערט אזוי און זעט א שטרוי, די מצב איז ביטער כמו גאל, פארשטייסט? רואים את הנשמע, ער זאל זען אויף דיר וואס ער הערט פון דיר, ווייל דאס איז דאך די עבורה ווארט, די דוגמא אישית, דאס איז דאך.